Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен тишкерӗвӗ. Иртсе пыракан эрнери чи паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Чӑваш Республики тӗнчери ҫӗршывсемпе ӗҫлӗ тата туслӑ ҫыхӑнусем йӗркелес тӗлӗшпе тепӗр сулмаклӑ утӑм турӗ. Раҫҫейри ют ҫӗршыв ӗҫӗсен министерствинче Чӑваш Ен презентацийӗ иртрӗ. Унта 96 ҫӗршывӑн дипломати корпусӗн ӗҫченӗсем, Россия Федерацийӗн Патшалӑх Канашӗн пайташӗсем, Патшалӑх Думин депутачӗсем, журналистсемпе ҫыравҫӑсем, спортсменсем хутшӑнчӗҫ. Йышӑну ҫуртӗнче чикӗ леш енчен килнӗ элчесем, тӗрлӗ предприяти ертӳҫисем Чӑваш Енпе хутшӑнусем аталантарасси пирки калаҫрӗҫ. Вӗсемпе наци телевиденийӗн ӗҫченӗсем те тӗл пулчӗҫ, хӑнасен шухӑш-кӑмӑлне тӗпчерӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех Анастасия Алангина каласа кӑтартать. Мускавра Спиридоновка урамӗнче вырнаҫнӑ ют ҫӗршывсен министерствин йышӑну ҫурчӗ Раҫҫей регионӗсемшӗн пӗлтерӗшлӗ вырӑн. Шӑпах ҫакӑнта тӗрлӗ патшалӑхсемпе ҫыхӑну йӗркеленет. Чӑваш Ен хальхи вӑхӑтра 92 ҫӗршывпа тӗрлӗ енпе ҫыхӑну тытать. Регионпа тачӑ ӗҫлекенсем республикӑра чылай тытӑм валли специалистсем хатӗрлессине палӑртрӗҫ. Раҫҫей ют ҫӗршыв ӗҫӗсен министрӗ Сергей Лавров Чӑваш Ен ӑнӑҫлӑ аталанса пыракан регион тесе хакларӗ. Чӑваш Ен экономики вӑй илсе пынине, инвесторсемпе хастар ӗҫленине, ҫулсерен ҫӗнӗ предприятисем уҫӑлнине палӑртрӗ вӑл. Хӑнасем Чӑваш Енпе ял хуҫалӑх, ҫӑмӑл промышленноҫ, энергетика тытӑмӗнче машина тӑвас енӗпе ӗҫлес кӑмӑллине пӗлтерчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Ен пуриншӗн те уҫӑ регион пулнине ҫирӗплетрӗ. Калаҫрӑмӑр Латинской Америкӑран, Никарагуа, Коста-Рика, Венесуэлӑсемпеле вӗсем пыма хатӗр пирӗн патне. Пирӗнпе пӗрле ӗҫлесе, пӗрле производство тӑвас пирки те питӗ хапӑл туса вӗсем тӗлӗнчӗҫ. Пӗтӗмпех презентаци материалсене пӑхса халӗ ыйтаҫҫӗ. Ярса пар-ха посольствӑна, пирӗн кӑтартас килет хамӑр бизнесменсене, пирӗн Чӑваш Республикине пырас кӑмӑлсем каларӗҫ. Эп вӗсене халь хӑнана чӗнтӗм 24-мӗшӗнче республика кунӗ чухне. Вӗсем каларӗҫ, пуҫтарӑнса, наверное, пыратпӑр та теҫҫӗ. Чӑваш Ен наци пуянлӑхӗпе паллашма ҫак ҫуртрах кӑсӑклӑ курав йӗркеленӗ. Республика ятне ҫӗршывпа тӗнче шайне чапа кӑларнӑ ҫынсем, хастар ӗҫлекен организацисемпе предприятисем пирки пӗлме май пулчӗ кунта. Чӑвашсен тумне, юрри-ташшине те пӑхса савӑнчӗҫ хӑнасем. Республикӑн иртнӗ ҫулхи бюджечӗ мӗнле пурнӑҫланнине Патшалӑх Канашӗн ятарлӑ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Укҫа-тенкӗпе еплерех усӑ курни ҫинчен Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗсене, хуласемпе районсен пуҫлӑхӗсене, общество организацийӗн ертӳҫисене финанс министрӗ Светлана Енилина каласа пачӗ. Республика бюджечӗн 2016 ҫулхи пӗтӗмӗшле калӑпӑшӗ 41 миллиард ытла тенкӗпе танлашнӑ. Вӗсенчен 25 миллиард тенки налук пухнипе пуҫтарӑннӑ. Унчченхи ҫулхипе танлаштарсан вӑл 17% ӳснӗ. Тӑкаксем вара 39 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Хысна укҫи-тенкине тӗпрен илсен социаллӑ ыйтусене татса пама, сывлӑх сыхлавӗпе вӗрентӗве аталантарма усӑ курнӑ. Пухӑва пуҫтарӑннисем бюджета 2016 ҫулта мӗнле усӑ курнине Патшалӑх Канашӗн черетлӗ ларӑвӗнче ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ҫирӗплетме калаҫса татӑлчӗҫ. Чӑвашавтотранс кунсерен ӗҫлесе илекен тупӑш хӑй тӑкакӗсене саплаштараймасть. Ҫавна май вӑл уйӑхсерен 17 миллион тенкӗлӗх тӑкак тӳсет. Асӑннӑ предприяти шӑпине унӑн ҫӗнӗ ертӳҫипе Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем пӑхса тухрӗҫ. Хальхи вӑхӑтра Чӑвашавтотранс предприятин парӑмӗ 240 миллион тенкӗ. Тӗпрен илсен ку вӑл пенси фончӗ умӗнчи тата кунта тӑрӑшакан ҫынсене шалу паман укҫа. Ҫав вӑхӑтрах 2014-мӗш ҫулсенче халӑха ҫӑмӑллӑхсем парса турттарнӑшӑн республика хысни Чӑвашавтотранса 120 миллион уйӑрса ҫитермен. Ку тӗлӗшпе халь транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӑн тата финанс министерствисем судлашаҫҫӗ. Экономика политикипе агропромышленноҫ тата экологи комитечӗн ларӑвне хутшӑнакансем предприятие йывӑр лару-тӑруран кӑларма, ӗҫ йӗркине улӑштарма, кредит илсе улшӑнусем тума сӗнеҫҫӗ. Чи малтанах пысӑк хака ларакан юсамалли автобайсене туянас, билет памасӑр укҫа пуҫтарас, профильлӗ мар специальноҫпе ӗҫлекенсен йышне чакарас ыйтусене татса памалла. Ял-хулари маршрутсене те кирлӗлӗх енчен пӑхса тухма тивет. Кӑҫал республика хыснинчен наци чӗлхипе вӗрентекенсене хавхалантарма пӗр миллион тенкӗ, шкул автобусӗсене ҫӗнетме вара 13 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Вӗрентӳ тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсене Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Унта хускатнӑ ҫак тата ытти ыйту пирки Татьяна Раевская хыпарлать. Юлашки пилӗк ҫулта пирӗн республикӑра вӑрмансенче 11 хут пушар алхаснӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи кӑтартусемпе танлаштарсан ку нумаях мар. Инкексене асӑрхаттарас енӗпе ирӗклӗ пушар хуралӗсен тӳпи те пысӑк. Вырӑнта вут-ҫулӑм тухнине асӑрхасан вӗсем пӗр тӑхтаса тӑмасӑр ӑна сӳнтерсе малалла сарӑлма памаҫҫӗ. Ирӗклӗ пушар хуралӗсене тытса тӑма ҫӑмӑлах мар пулин те вырӑнта пурӑнакансем алӑ усмаҫҫӗ. Ҫын пурнӑҫне нимӗнле виҫепе те виҫеймен теҫҫӗ вӗсем. Асӑннӑ тытӑма пирӗн республикӑра ултӑ ҫул каялла тепӗр хут чӗртсе тӑратнӑ. Халӗ вӑл кашни муниципалитетрах пур. Ҫуркуннехи вӑхӑтра уйрӑмах вӑрмана вут-ҫулӑм хыпса илес хӑрушлӑх пысӑк. Ҫавӑнпа та ҫу уйӑхӗн 7-мӗшӗнчен пуҫласа республикӑра пушартан сыхланмалли вӑхӑт пуҫланнине пӗлтерчӗҫ ларура. Ҫак тапхӑрта вӑрман ҫывӑхӗнче кӑвайт чӗртме, кӑмрӑк ҫинче апат хатӗрлеме, ҫӳп-ҫап, типӗ курӑк ҫунтарма юрамасть. Кунта саккуна пӑсакансене штраф тӳлеттерни ҫеҫ ҫителӗксӗр, кашнинех шӑрпӑк чӗртни ҫут ҫанталӑка мӗн тери пысӑк сиен кӳнине ӑнлантармалла. Шупашкар тата хула ҫывӑхӗнчи йӗркелӗхе тӗрӗслесе тӑма вара хӑй тӗллӗн вӗҫекен хатӗрсем туяннӑ. Ҫакна валли 12 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа вӗҫевсем пуҫланӗҫ. Ҫавӑн пекех ларура тӑван чӗлхе учителӗсене, вӑл шутра чӑваш, тутар тата мордва чӗлхин вӗрентекенӗсем кӗреҫҫӗ, шалу енчен хавхалантарассине пӗлтерчӗҫ. Енчен те халӑхсем е регионсем шайӗнчи олимпиадӑра шкул ачисем мала тухсан вӗрентекенсен 100 е 50 пин тенкӗ илме май пулӗ. Сӑмах май, республикӑра 277 шкулта чӑваш чӗлхине, 16-шӗнче тутар, виҫҫӗшӗнче мордва чӗлхине вӗрентеҫҫӗ. Вӗрентӳ тытӑмне аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал шкул автобусӗсем туянма 13 миллион ытла тенкӗ уйӑрӗҫ. Асӑннӑ укҫапа сакӑр вӗрентӳ учрежденийӗнчи кивелнӗ техникӑна ҫӗннипе ылмаштарма май килӗ. Паян республикӑра 330 ытла техника чупать. Вӗсем кунсерен 12 пин ачана кирлӗ вырӑна ҫитереҫҫӗ. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче учительсемпе воспитательсем ӑсталӑх конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫулталӑк учителӗ ята кам тивӗҫрӗ? Ҫӗнтерӳҫӗсене мӗнлерех хавхалантарӗҫ? Кун пирки халех пӗлтеретпӗр. Ҫулталӑк вӗрентекенӗ конкурса республикӑра 1992 ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ. Унӑн пӗлтерӗшӗ те ҫултан ҫул ӳссе пырать. Ҫак тапхӑрта унта чылай педагог хутшӑннӑ. Шутпа питӗ кирлӗ мероприяти, мӗншӗн тесен эпир хамӑрӑн педагогсене, тӗрлӗ енпе ӗҫлекен педагогсене палӑртса кам ҫӗнтерӳҫӗ пулать, кам унта пирӗн лауреат пулать, кам хутшӑнать. Тепӗр ҫул вара тата лайӑхрах тесе, лайӑхрах ӗҫлес тесе вӗсем ведь вӗсен ӗҫӗ пирӗн ачасем ҫинче палӑрать. Ҫавӑнпа та енчен те вӗсем ӑста, маттур-тӑк, эппин ачасем те лайӑхрах пӗлӳ илсе, вӗсем те ӑслӑрах пулса патшалӑхӗ ҫирӗпрех пулать. Конкурса пурӗ 26 вӗрентекен хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсем урок ирттерсе хӑйсен методикипе паллаштарса класс тулашӗнче мӗнле ӗҫленине кӑтартса тупӑшнӑ. Пӗтӗмлетӳсемпе килӗшӳллӗн вара вӗрентӳ тытӑмӗнче 13 ытла ҫул тӑрӑшакан Лариса Семеновӑна ҫитекен пулмарӗ. Ҫӗрпӳри пӗтӗмӗшле паракан иккӗмӗш шкулта вӑл истори вӗрентет. Наталия Машанова вара ҫулталӑк воспитателӗ пулса тӑчӗ. Вӑл Шупашкарти 178-мӗш ача пахчинче тӑрӑшать. Ҫулталӑк учителӗ 150 пин тенкӗ, ҫулталӑк воспитателӗ 100 пин тенкӗ илме тивӗҫ пулчӗҫ. Ҫӗр ҫинчи пин-пин чӗлхе йышӗнче тӑван чӗлхе, паллах, чи хакли. Ӑна сӳнме парас мар тесе яланах туптаса якатса тӑмалла. Кун ҫинчен ытлари кун Шупашкарти Иван Яковлев палӑкӗ умӗнче чӑваш чӗлхине халалланӑ митинг-уявра ҫине-ҫинех каларӗҫ. Уяв саманчӗсем пирки Дина Кустова корреспондент каласа кӑтартать. Чӑваш чӗлхи кунне уявлама тӑван сӑмаха тата культурӑна аталантарассишӗн ырми-канми тӑрӑшакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсен йышӗнче влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем, ҫыравҫӑсем, вӗрентекенсем тата шкул ачисем пулчӗҫ. Тӑван чӗлхе малашлӑхӗ мӗнлерех пулни кашни ҫынна шухӑшлаттарать. Ялсенче те, район центрӗсенче те чӑваш ачисемех ӗнтӗ, анчах та чӑвашла пӗлмеҫҫӗ, вырӑсла вӗрентеҫҫӗ хӑйсен ачи-пӑчисене ӗнтӗ. Ку вӑл йӗркеллӗ япала мар тесе каласшӑн эпӗ. Ҫавӑнпа та ҫак Ҫакӑн пек самантсене тӳрлетесси вӑл пирӗн пысӑк тивӗҫ тесе каласшӑн. Ку тата вӑл чӑваш чӗлхипе литература учителӗсене те пырса тивет тесе каласшӑн. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх пухӑннисене Иван Яковлев чӑваш халӑхне халалланӑ пехиле аса илтерчӗҫ. Тӑван чӗлхе кунӗ Иван Яковлевич ҫуралнӑ кунӗпе пӗр килни ахальтен мар. Унӑн пӗтӗм пурнӑҫӗ тӑван халӑха ҫутта кӑларас ӗҫпе ҫыхӑннӑ. Ҫамрӑк ӑрӑва вӗрентес тӗллевпе вӑл вун-вун шкул уҫнӑ, чӑваш чӗлхин ҫырулӑхне хатӗрленӗ, тӑван чӗлхепе кӗнекесем пичетлесе кӑларнӑ. Ялта чӑваш чӗлхипе калаҫса ӳссе хулана килетпӗр те ытларах ачасемпе вырӑсла калаҫатпӑр. Чӑваш чӗлхине манса каятпӑр пуль тесе шутлап. Ун пек пулмалла мар. Паянхи кун шкулта та, садикре те чӑвашла вӗрентеҫҫӗ. Кашни эрнере виҫӗ сехет чӑваш чӗлхине вӗрентеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн пурин те чӗлхене хамӑрӑн историне сыхласа хӑварма тӑрӑшмалла. Чӗлхе уявӗ митингпа вӗҫленмерӗ паллах. Республикӑри тӗрлӗ шкулсенче, ача сачӗсенче чӑвашсем пурӑнакан тӑрӑхсенче. тӑрӑхӗсенче чӑваш чӗлхин кунне халалланӑ тӗрлӗрен ӗҫсем пулса иртӗҫ. Акӑ Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхаль вӑтам шкулӗнче пултарулӑх кунӗ иртрӗ. Тӑван чӗлхе пирӗн пуянлӑх, халӑхӑн ламран лама куҫса пыракан чи хаклӑ пурлӑх. Шкул ачисем тӑван чӗлхепе юрӑсем шӑрантарчӗҫ, сӑвӑсем вуларӗҫ, ташӑ пултарулӑхне сцена ҫинче кӑтартрӗҫ. Ҫак уявра Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Юрий Исаев та пулчӗ. Шкулсемпе ача пахчисенче вӗрентекенсем чӑваш халӑх йӑли-йӗркине, несӗлсен культурине, историне асра тытса ҫитӗнекен ӑрӑва кӑмӑл-сипет енчен тӗрӗс ҫитӗнтерсе ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем пулччӑр тесе тӑрӑшмаллине палӑртрӗ. Ҫурхи улӑхра чечек ҫуралать, чечек чечеке савса пуҫ таять, савса пуҫ таять, пӗрле юрласшӑн. Этем тӗнчине хитре тӑвасшӑн. Эпир, чӑвашсем, чӑваш пуласшӑн. Уява чи пӗчӗккисенчен пуҫласа аслӑ классенче вӗренекенсем таранах хутшӑнчӗҫ. Шӑпӑрлансене чӑваш йӑли-йӗркине, культурине тата историне мӗн ачаран ӑша хывтарсан вӗсенчен чӑн-чӑн чӑваш ҫынни ҫитӗннӗ теҫҫӗ вӗрентекенсем. Нӑрваш Шӑхаль шкулӗнче вӗренекенсем ҫак тӗллев патне туртӑнаҫҫӗ те. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Мускаври ентешӗмӗрсем тата ҫак вӑхӑтра тӗп хулана кайнӑ чӑвашсем аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн вилтӑпри ҫинче пуҫтарӑнчӗҫ. Иван Яковлев юлашки ҫулсенче Мускавра пурӑннӑ. Ӑна кунти Ваганьково масарӗнче пытарнӑ. Тӗп хулара тӗпленнӗ чӑвашсем кунта килсех ҫӳреҫҫӗ. Хальхинче те вӗсем аслӑ вӗрентекенӗмӗр чӑваш халӑх аталанӑвне нимпе виҫме ҫук тӳпе хывнине палӑртрӗҫ. Вӑл пуҫланӑ ӗҫе эпир хастаррӑн малалла, малалла та малалла ҫӗнетсе пырса тӗрлӗ илемлӗ мероприятисем туса чӑваш халӑхне татах ҫӳлерех ҫӗклес тесе тӑрӑшатпӑр. Чӑвашсене ҫутта кӑларакан Иван Яковлев ҫуралнӑ кунӗнче Чӑваш наци радиовӗ те пӗрремӗш хут эфира тухнӑ. Сакӑр ҫул каялла вӑл Ҫӗрти 5 FM тата 72 41 УКВ хумсен ҫинче янӑрама пуҫларӗ. Унтанпа кӑларӑмсен йышӗ те, вӗсен пахалӑхӗ те паллах ӳсрӗ. Халӗ редакцире 17 ҫын вӑй хурать. Эфирти кӑларӑмсен 75 проценчӗ чӑвашла, 25-ӗшӗ вара вырӑсла тухса тӑрать. Ҫӗнӗ хыпарсемпе ҫырлахмасть Чӑваш Ен наци радиовӗ. 60-а яхӑн кӑларӑм хатӗрлет. Ҫав шутра ача-пӑча валли те, тӗрлӗ ҫулхи итлекене тивӗҫтерекен радиопередачӑсем те. Политикӑпа, халӑх пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене специалистсене явӑҫтарса тӳрӗ эфирта татса пама мехел ҫитерет. Сакӑр ҫул тултарнӑ тӗле радиостанци Триколор спутник урлӑ Раҫҫейӗн Европа пайӗнче пурӑнакан йӑхташсем патне те ҫитрӗ. Чӑваш чӗлхине интернет урлӑ та чылайӑн итлеҫҫӗ. Ҫуралнӑ кунти эфир вара хӑйне евӗрлӗ пулчӗ. Паянхи уяв эфирӗ Чӑваш Ен наци радионче хӑйне евӗрлӗ. Иртен пуҫласа каҫченех, каҫхи 10 сехетченех пирӗн тӳрӗ эфирсем пулса пырӗҫ. Ҫавӑнпа пирӗн радио итлекенсем те тӳрӗ эфирта хутшӑнаҫҫӗ, тӗрлӗ ыйтусем параҫҫӗ, тӗрлӗ сӗнӳсем, пире саламлаҫҫӗ. Пирӗн кашни редактор 17 терӗм ӗнтӗ, вӗсем кун тӑршшӗпех тӳрӗ эфирта ӗҫлӗҫ. Чӑваш чӗлхи кунӗнче Шупашкарти литература музейӗнче пӗрремӗш хут пуҫватмӑш ӑмӑрту иртрӗ. Хӑйне евӗрлӗ квест шкул ачисене уйрӑмах килӗшрӗ. Ыйтусене хуравланипе пӗрлех вӗсем музей экспоначӗсемпе те хаваспах паллашрӗҫ. Литература музейӗнче кашни ҫулах чӑваш чӗлхи уйӑхӗ иртет. Кӑҫал та эпир ҫак уйӑха тӗрлӗ мероприятисенчен пуҫларӑмӑр. Чӑваш ҫыравҫисемпе тӗлпулусем йӗркелетпӗр. Интерактивлӑ занятисем, вӑйӑ уроксем. Кӑҫалхи ҫул вара тата квест йӗркелерӗмӗр. Александр Артемьев ҫырнӑ хайлав ячӗ пӗрремӗш чӑваш драма артисчӗ, Арҫури поэма авторӗ. Ҫак тата ытти ыйтусене хуравланӑ май квестӑн тӗп тупсӑмне чухласа хут ҫине ҫырса хумалла. Пуринчен малтан йӗркелӳҫӗсене кӑтартма тӑрӑшмалла. Ку Трубина Марфи кӗтесӗ. Ҫак вырӑнпа квестри пӗр ыйту ҫыхӑннӑ. Хӑш ялта тата районта ҫуралса ӳснӗ-ши чӑвашсен паллӑ ҫыравҫи? Вӑл, паллах, Куславкка районӗ Аслӑ Куснар ялӗ пулчӗ. Кунта Константин Иванов, Ҫеҫпӗл Мишши, Иван Яковлев, Петӗр Хусанкай тӗпелӗсем пур. Вӗсем ҫыравҫӑсен пурнӑҫӗпе тата паллӑ хайлавӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех кунта ҫыравҫӑсен кулленхи пурнӑҫӗнчи япалисене кӑтартса панӑ. Сӑнӳкерчӗксем те квест тупсӑмне шырама пулӑшрӗҫ. Кӑмӑлпа тимлӗх ҫеҫ пултӑр. Эпир паян литература музейне килтӗмӗр квеста хутшӑнма. Ӗҫлекенсем халалланӑ ыйтусем мана питӗ килӗшрӗҫ. Хӑш-пӗр ыйтусене пӗлнӗ эп, кӗнекесенче вуланӑ, чӑвашла та пӗлнӗ. Мана питӗ килӗшрӗ квеста выляма. Тата килсе курап. Шкул программинче чӑваш литератури урокӗсем ҫителӗксӗр пулнипе кашни ҫыравҫӑн кун-ҫулне, пултарулӑхне тӗплӗн пӗлсе ҫитеймӗн. Музейсенче, театрсенче тата куравсенче ҫакнашкал хушма пӗлӳ илме пулать. Ачасене шкулта эпир чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентнӗ май сехечӗсем сахал пирки мӗнпур поэтпа писатель ҫинчен каласа параймастпӑр. Мӗншӗн тесен эрнере пӗр сехет ҫеҫ, ҫавӑнпа та литература музейӗ ҫакӑн пек мероприяти ирттерни, квест ирттерни ачасемшӗн питӗ интереслӗ. Ыйтусене мӗнпур чӑваш поэчӗпе писателӗсене халалланӑ теме юрать. Чи интереслӗ ыйтӑвӗсем ачасемшӗн Ҫеҫпӗл Мишшипе пулчӗҫ, Хусанкайпа пулчӗҫ. Пӗрремӗш чӑваш киноактриси ҫинчен те ачасем чылай шырарӗҫ, мӗншӗн тесен чӑваш кино ҫинчен эпир сахал калаҫатпӑр. Паян чӑваш литературине чи лайӑх пӗлекенсем Шупашкарти улттӑмӗш шкулта вӗренекенсем пулчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене мала тухнӑ ятпа Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Чӑваш Енре Аттепе анне ҫулталӑкне тата Чӑваш чӗлхи кунне халалласа Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ 2017 акци иртрӗ. Пӗрлехи диктант чӑвашсем пурӑнакан кашни хулапа яла пӗр чӑмӑра пуҫтарать. Орфографи правилисене аса илме май парать. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вара Иван Яковлев ячӗллӗ педагогика университетӗнче диктант ҫырма пуҫтарӑннисемпе паллашрӗ. Пӗр чӗлхе пӗр ӑс, икӗ чӗлхе икӗ ӑс тенӗ Иван Яковлев. Нумай чӗлхе пӗлни калама ҫук пысӑк пуянлӑх. Ют чӗлхесене вӗреннӗ май тӑван чӗлхене манмалла мар. Кӑҫалхипе пиллӗкмӗш хут иртекен чӑваш диктанчӗ шӑпах ҫак тӗллевпе пуҫарнӑскер. Вӑл тӑван чӗлхен пӗлтерӗшне, сум-хисепне ӳстерме пулӑшать, чӑвашла тӗрӗс ҫырма хӑнӑхтарать. Диктант ҫырма килнисен йышӗнче студентсем, вӗрентӳҫӗсем, тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракан ҫынсем. Валентина Михайлова Шупашкарти 53-мӗш шкулта ӗҫлет. Ачасене чӑваш чӗлхи правилисене ӑша хывтарать. Хӑй вара тӑван чӗлхене миҫе паллӑлӑх пӗлнине ҫак диктантра тӗрӗслетӗп тет. Ҫак диктанта эпӗ ҫулленех хутшӑнма тӑрӑшатӑп, мӗншӗн тесессӗн хамӑн ӑс-тӑна та тӗрӗслесе пӑхасшӑн, мӗнле астуса юлнине. Диктант ҫырасси вӑл ҫӑмӑл япала мар-ҫке-ха. Мӗншӗн тесен орфографи правилсем те улшӑнчӗҫ пирӗн. Эпир вӗренсе тухнипе танлаштарсан, ну, хам вӗренсе тухнипе танлаштарсассӑн те хама тӗрӗслесе пӑхасси ҫӳлте тӑрать темелле пуль. Кун пек диктантра вот тӑваттӑ хут пулса икӗ хут тӑваттӑ илнӗччӗ, икӗ хут пиллӗк илнӗ. Вот ҫав пиллӗк илнисем савӑнтараҫҫӗ паллах. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче 2017-мӗш ҫула этнопедагогика ҫулӗ тесе палӑртнӑ. Ӑна йӗркелесе янӑ Геннадий Волков ҫуралнӑранпа кӑҫал 90 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш диктанчӗ ҫырма ӑсчахӑн «Ӑслӑ ача» хайлавне суйласа илнӗ. Тексчӗ вӑл атте-аннепе ҫыхӑннӑ. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, халӑх педагогики вӑл ӗмӗртен ӗмӗре, ламран лама пире ватӑсене хисеплеме вӗрентет. Текст та тӗп шухӑшӗ ватӑсене сума сӑвакан яланах ырӑ курать текен ваттисен сӑмахӗпе килӗшсе тӑрать. Ҫавна шута илсе тӗп тӗллевӗ ӗнтӗ, тӗп шухӑшӗ текстӑн, паянхи текстӑн тӗп шухӑшӗ вӑл ватӑсемсӗр хамӑр йӑла-йӗркене пӗлмесӗр эпир малалла каяймастпӑр тенипех ҫыхӑнса тӑрать. Ача ашшӗ хӑй ватӑласса нихӑҫан та шутламан та иккен. Ҫавӑнпа ачин сӑмахне итлесе тарласа каять. Диктанта аудиторие килсе ҫырма вӑхӑт тупайманнисем пирки те манман. Ӑна Чӑваш наци радиовӗн тата Тӑван радио тӳрӗ эфирӗнче итлесе ҫырма май пулчӗ. Текстсене паянах тӗрӗслеме тытӑннӑ. Пӗтӗмлетӳсене ҫитес кунсенче Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн сайтӗнче вырнаҫтарӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине Муркаш районӗнчен вунӑ пине яхӑн ҫамрӑк тухса кайнӑ. Вӗсен йышӗнче Юнкӑ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Петр Илугин та пулнӑ. Тӑванӗсене вӑл 1942 ҫулта хыпарсӑр ҫухалнӑ тесе пӗлтернӗ. Ҫак эрнере вара салтак тӑван ял масарӗнче ӗмӗрлӗх канлӗх тупрӗ. Кӑҫал Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 72 ҫул ҫитет. Анчах та ҫапӑҫу хирӗнче пуҫ хунисен ячӗсене паян та шыраҫҫӗ, тупаҫҫӗ. Петр Илугин малтан финсемпе ҫапӑҫнӑ, кайран Тӑван ҫӗршыва фашистсенчен хӳтӗленӗ. 1942 ҫулта килне ҫырнӑ юлашки ҫырӑвӗнче вӑл хӗрӳ ҫапӑҫу хыҫҫӑн госпитале лекни ҫинчен пӗлтерет. Ҫав ҫулах утӑ уйӑхӗнче тӑванӗсем патне хурлӑхлӑ хыпар ҫитет. Петр Илугин хыпарсӑр ҫухалнӑ. Юрген Петр Алексеевич ман кука пулать, вӑл аннен пиччӗшӗ. Вӑл килте асли пулнӑ, самый пулӑшаканни. Мӗншӗн тесен вӗсем тӑлӑхӑн ҫитӗннӗ. Так, вӗсен амӑшӗ 30-мӗш ҫулта вилнӗ, ашшӗ 32-мӗш ҫулта вилнӗ. Вӑл ун чухне 13 ҫулхи ача килти пулӑшакан пулнӑ, ӗҫлекенни пулнӑ. Шкулта аван вӗреннӗ вӑл. Ҫичӗ класс пӗтернӗ хыҫҫӑн ядернта заготовителе вӗреннӗ пулмалла. Ҫав ҫулах ҫуркунне ӑна Крыма куҫарнӑ. Кун пирки тӑванӗсем халӗ 70 ҫул иртсен ҫеҫ пӗлеҫҫӗ. Ҫур утрав Раҫҫей чиккине куҫсан кунта шыравсем ирттерме пуҫланӑ. Ҫӗре яхӑн ҫын вилнине тупнӑ, анчах тӑваттӑшне ҫеҫ палласа илнӗ. Вӗсен йышӗнче Петр Илугин. Ун шӑммисемпе пӗрле гимнастерка тӳммине, вак укҫа, хурҫӑ каска тата хӑй камне пӗлтерекен хут пулнӑ. У них была задача. Вӗсен умӗнче пӗр задача пулнӑ: фронт чиккинчен нимӗҫсене ирттерсе ямалла мар. Анчах та унта ҫара улӑх пулнӑ, пытанса ларма шӑтӑк та чавман. Хӗллепе ҫуркунне ҫанталӑк начар пулнӑ. Те юр, те ҫумӑр ҫунӑ, йывӑр танксем вырӑнтан та хускалайман. Ҫавӑнпа та салтаксем ҫеҫ ҫапӑҫнӑ. Тинех Петр Илугин тӑван ял масарӗнче канлӗх тупрӗ. Унӑн ятне вара ялти шкул ачисем те упрӗҫ. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн йӑлана кӗнӗ Георгий хӑйӑвӗ акци пуҫланчӗ. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗччен Чӑваш Енре 100 000 яхӑн хӑю салатма палӑртнӑ. 2005-мӗш ҫулта пуҫарнӑ йӑлана волонтерсем, студентсем, шкул ачисем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем ыркӑмӑллӑх паллине Георгий хӑйӑвне хула ҫыннисене тата хӑнасене валеҫеҫҫӗ. Ку лӑпкӑ пурнӑҫ парнеленисене тав тумалли хӑйне евӗрлӗ меслет шутланать. Георгий хӑйӑвне Шупашкарта пурӑнакансене республика лапамӗнче, общество транспорчӗн чарӑнӑвӗсенче тата парксенче салатӗҫ. Хурапа хӗрлӗ татӑкӑн пӗлтерӗшне хӑшӗ-пӗри пӗлмест тетӗр. Ҫавӑнпа та ун пӗлтерӗшне ӑнлантарса паракан хут та параҫҫӗ. Георгий хӑйӑвне тумтир е сумка ҫине, автомобиль антенни ҫумне ҫыхса ҫӳреме пулать. Ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Раҫҫейре пурӑнакансем ӗҫпе ҫуркунне уявне, 9-мӗшӗнче вара Ҫӗнтерӳ кунне уявлаҫҫӗ. Ҫавна май канмалли кунсем те ытларах пулӗҫ. Хальхинче ҫу уйӑхӗн 1-мӗшӗнче, 8-мӗшӗнче тата Ҫӗнтерӳ кунӗнче ӗҫе тухмалла пулмӗ. Ҫу уйӑхӗн 1-мӗшӗнче Шупашкарта ӗҫ ушкӑнӗсемпе общество организацийӗсен хастарӗсем 10 сехетре демонстрацие тухаҫҫӗ. Чапаев скверӗнче пухӑнса Хӗрлӗ тӳреме ҫити утса тухаҫҫӗ вӗсем. Маршрут тӑршшӗпе 10 уяв лапамӗ ӗҫлӗ. Унта хулари пултарулӑх ушкӑнӗсем концерт кӑтартӗҫ. Ҫавна май ирхи 7 сехетрен пуҫласа кӑнтӑрлахи 13 сехетчен Шупашкарти тӗп урамсенче транспорта ҫӳреме чараҫҫӗ. Политика репрессийӗ Раҫҫей историйӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ. Пирӗн тӑрӑхра пурӑнакансем те сахал мар нуша курнӑ. Ҫак синкер пулӑмсене аса илсе репрессире хур курнӑ ҫынсене асӑнса виҫҫӗмӗш астӑвӑм кӗнекин презентацийӗ иртрӗ. Ӑна Чӑваш патшалӑх истори архивӗнче тӑрӑшакансем хатӗрленӗ. Совет тапхӑрӗнче политика репрессийӗсене пула пирӗн тӑрӑхра пурӑнакан 100 000 ытла ҫын вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Асӑну кӗнекин 3-мӗш пайӗнче 6 000 хушамат. Вӗсенчен кашниех репресси синкерлӗхӗнче сӑлтавсӑр хур курнӑ. Кӗнекере айӑпсӑр инкек тӳснисем пирки ҫеҫ мар, ҫак темӑпа ҫыхӑннӑ ытти ыйтусене те хускатнӑ. Инкек тӳснисене халалласа 8 ҫул каялла харӑсах 2 томпа тухнӑ кӗнекере тепӗр 12 000 ытла ентеш пирки ҫырнӑччӗ. Анчах та кунта пуҫтарӑннисен шучӗпе ку ҫителӗксӗр. Ҫулсерен репресси тӳссе ирттернӗ ҫынсем сахалланса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку ӗҫе ырана хӑварма юрамасть. Чӑваш наци музейӗнче чӑвашсен 18-мӗш, 19-мӗш ӗмӗрсенчи капӑрлӑхӗсемпе пуҫ хатӗрӗсене пуҫтарса кӑҫал кӗмӗл кӗлет курав уҫрӗҫ. Халӗ вара куракансене ҫак эрешсен пуххин пӗр пайне пӗрле илсе кайма сӗнеҫҫӗ. Кунта музейри экспонатсен каталогне хатӗрленӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 20-мӗш ҫулӗсем чӑваш халӑхӗшӗн йывӑр тапхӑр пулнӑ. Граждан вӑрҫи хыҫҫӑн экономика хавшанӑ, унтан типӗ тӑнине пула выҫлӑх пуҫланнӑ. Хресченсем ламран лама пуҫтарса пынӑ пурлӑхне те сутма пуҫланӑ. Истори докуменчӗ тӑрӑх кӗмӗл капӑрлӑхсене апатпа улӑштарма Америкӑпа Британирен те килнӗ иккен. 20-мӗш ҫулта йӗркеленнӗ тӗп чӑваш музейӗн пӗрремӗш экспоначӗсен йышӗнче те кӗмӗл япаласем сахал мар пулнӑ. Паянхи кунчченех музей ӗҫченӗсем вӗсене пухса пынӑ. Анчах кӑҫал пӗрремӗш хут вӗсене пӗр экспозицие пухса. курав йӗркеленӗ. Унтан ӑна пӗтӗмлетсе чӑвашсен 18-мӗш, 19-мӗш ӗмӗрсенчи кӗмӗл капӑрлӑхӗпе пуҫ хатӗрӗсем каталог та пичетленсе тухрӗ. Ку кӗнекене эпир тӑрӑшса кӑлартӑмӑр, хитре пултӑр терӗмӗр, мӗншӗн тесен чӑваш хӗрарӑмӗн капӑрлӑхӗ ҫак кӗнекене вӑл тивӗҫлӗ. Кӗнекинче эпир ӑҫтан тупӑннӑ япаласем, хӑш тӗлтрен илсе килнӗ япаласем, ҫавӑн ҫинчен веҫ каласа паратпӑр. Кӗнеке тата курав авторӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, авалхи тухьясемпе шӳлкемесене тӗпчемелли татах та чылай. Акӑ курава хатӗрленнӗ май та музей ӗҫченӗсемшӗн кӗтменлӗхсем чылай пулнӑ. Каталогпа ӗҫленӗ чухне, сӑмахран, питӗ интереслӗ хӳреллӗ тухьясем тупрӑм. Вӗсем пирӗн фондра 3 япала упранаҫҫӗ. Ытти фондсенче эп урӑх музейра та ӗҫлесе курнӑ. Унашкал пуҫ хатӗрӗ эпӗ курман. Хӑш-пӗр ҫынсем ҫавнашкал хӳреллӗ тухьясене качча каяйман хӗрсем тӑхӑннӑ тесе калаҫҫӗ. Анчах та, паллах, ытти ҫӑлкуҫсене шырас пулать ҫак тупнӑ теорие ӗнентерме. Малалла эпир ӗҫлетпӗр. Ялав, герб, гимн. Чӑваш Республикин патшалӑх паллисене йышӑннӑранпа 25 ҫул ҫитрӗ. Ҫӗршыв, республика е хула символӗсем ҫын ҫырӑвӗ пекех халӑх кӑмӑлне, тӗп енӗсене иртнипе малашлӑха сӑнлаҫҫӗ. Аса илтерем, патшалӑх символӗсен кунне Чӑваш Ен ака уйӑхӗн 29-мӗшӗнче паллӑ тӑвать. Уява халалланӑ куравра манӑн ӗҫтешӗм Надежда Яковлева та пулчӗ. Курава уҫма килнисенчен чылайӑшӗ патшалӑх символӗсене тӑвас ӗҫе хутшӑннӑ. Тӗрӗссипе вӑл вӑхӑтри общество хастарӗсенчен пӗри те айккинче юлман. Пӗрисем конкурс валли хӑйсен ӗҫӗсене хатӗрленӗ пулсан, теприсем кашнине хӗрӳ сӳтсе явнӑ, символсем мӗнле пулмаллине тишкернӗ. Конкурса тӑратнӑ ӗҫсенчен чи ӑнӑҫлине суйлама сумлӑ та пысӑк комисси пуҫтарнӑ. Вӑл йыша депутатсем те, ӑсчахсем те, общество хастарӗсем те, ӳнерҫӗсем те кӗнӗ. Чӑнах та тавлашусем хӗрӳ пулнӑ. Ҫак патшалӑх символӗсен гербпа ялав унта 100 ытла проект пулнӑ. Ну, тӗрлӗ ҫынсем хутшӑннӑ. Шкул ачисем, ӳнерҫӗсем, такамсем те хӑш-пӗрисене кунта кӑтартнӑ ҫак куравра. Пурте мар паллах ӗнтӗ. Тавлашусем пулнӑ, хӗрӳ. Мухтав юррин гимнӗн 16 проект пулнӑ. 16 проектран иккӗшне суйласа илнӗ комисси. Пӗри алран кайми, тепри Герман Лебедевпа Илле Тукташ ҫырнӑ Тӑван ҫӗршыв. Анчах Аслӑ Канашри депутатсем те ҫурмалла пайланнӑ. Сесси пынӑ вӑхӑтрах васкавлӑ Морис Яклашкина чӗнсе илнӗ. Алран кайми халӑхӑн мухтавлӑ юрри, анчах гимнӑн мӑнаҫлӑ та ҫав вӑхӑтрах туйӑмлӑ та пулмалла, тенӗ музыка ӑсти. Тӑван ҫӗршывшӑн сасӑласанах ӑна ҫийӗнчех гимн сассине ҫырма хушнӑ. Музыкҫӑ Мускава тухса кайнӑ. Патшалӑх телерадиокомпанийӗн 120 ҫынран тӑракан оркестрӗ кӗвве вылянӑ. Шупашкара таврӑнсан вара республикӑри хор сӑмахӗсене ҫырнӑ. Аслӑ Канашӑн черетлӗ сессине гимнран пуҫланӑ. Ялавпа герб та сахал мар тавлашу ҫуратнӑ. Элли Юрьев хӑйӗн ӗҫӗсене килсе парсан вара Николай Карачарсков аса илӗвӗсем тӑрӑх иккӗленӳ сирӗлнӗ. Символсене икӗ-виҫ уйӑхра йышӑнма тивнӗ пулин те геральдистӑн мӑшӑрӗн сӑмахӗсем тӑрӑх Элли Юрьев вӗсемпе ӗмӗр тӑршшӗпех ӗҫленӗ, халӑх историне тӗпченӗ, геральдика саккунӗсене ӑша хывнӑ. Правительство ҫурчӗн тӑрринче 1992 ҫулхи ҫӗртме пуҫламӑшӗнче республика ялавӗ вӗлкӗшме пуҫланӑ. Ҫак тапхӑрта унӑн копине хатӗрлесе ӗлкӗреймен, оригинала ҫакма тивнӗ. 25 ҫул каяллахи пекех ялав, герб тата гимн паян та мӑнаҫлӑх тата ҫӗкленӳ туйӑмне ҫуратаҫҫӗ. Эппин вӑхӑт иртсен те патшалӑх символӗсем хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫлаҫҫӗ. Чӑвашла тата вырӑсла пӗрлехи диктантсем географи диктанчӗ. Чӑваш Республикин наци библиотеки вара вулавӑш диктанчӗ ҫырма сӗнет. Патшалӑх паллисен кунне халалланӑ хӑйне евӗрлӗ акци Чӑваш Енре пӗрремӗш хут иртрӗ. Библиотека диктантне Чӑваш Енри патшалӑх символӗсен кунне халалланӑ. Вӑл тест мелӗпе иртрӗ. Ыйтусем ҫӑмӑлах мар. Сӑмахран, 1918-мӗш ҫулта Чӑваш Енри наци гимнӗн текст авторӗ кам пулнӑ? Акцие хутшӑнакансем чылайӑн пулчӗҫ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ – ҫамрӑксем. Диктант ыйтӑвӗсене вырӑсла, паллах, тунӑ. Ыйту тата тӑватӑ хурав. Ҫак тӑватӑ хуравран чи тӗрӗссине суйласа илмелле. Кам вулама пӗлет, пурте хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ватти те, вӗтти те, ҫамрӑкки те, яшши те тейӗпӗр. Вуласа, вуласа хӑвӑн пӗлӗвна тӗрӗслеме пултарать. Пур унта. Ыйтусем, паллах, пурте патшалӑх символӗсемпе ҫыхӑннӑ. Вӗсен историйӗ, истори ыйтӑвӗсем. Хам та эпӗ ҫак онлайн режимпа ҫак диктанта тухрӑм. Мана малтанхи ыйтусем йывӑртарах пулчӗҫ. Вот кам гербӑн авторӗ, кам гимна ҫырнӑ, композиторӗ, сӑввине кам ҫырнӑ, паллах, нумайӑшӗ кусене пӗлеҫҫӗ, ҫавӑнпа та ку ыйтусем маншӑн ҫӑмӑл пулчӗҫ. Малтанхи историпе ҫыхӑннӑ ыйтусем йывӑртарах. Диктант ҫырма республикӑри 70 ытла библиотекӑра пурӗ 700 ытла ҫын хутшӑннӑ. Наци библиотекинче, калӑпӑр, 34 ҫамрӑк хӑйӗн пӗлӗвне тӗрӗслерӗ. Вӗсенчен 14-шӗ пур ыйтӑва та тӗрӗс хуравлама пултарнӑ. Мускаври тӳресене чӑваш тумӗсем тыткӑна илнӗ. Тӗлӗнтернӗ ҫеҫ мар, ҫӗршыв шайӗнче мала тухма пултарнӑ вӗсем. Ҫӗршывӑн тӗп хулинче иртнӗ «Ылтӑн йӗр» конкурсра Шупашкарти ӳнер училищинче вӗренекенсем иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗҫ. Маттурсемпе Татьяна Раевская паллаштарать. Чӑваш хӗрарӑмӗсен ҫи-пуҫӗ яланах хитре те кӑткӑс пулнӑ. Тум шутне тӗрлӗрен эрешсемпе капӑрланмалли япаласем кӗнӗ. Ҫакна тӗпе хурса хатӗрленӗ те хӑйсен ӗҫӗсене ӳнер училищинче театрпа декораци уйрӑмӗнче вӗренекенсем. Сӗм авалтан пуҫласа паянхи кунччен тумсене сӑнласа паракан «Юрату юрри» коллекцие пӗтӗмпе 13 тум кӗрет. Кашниех ҫамрӑк дизайнерсен пултарулӑхӗпе ӑсталӑхне, чун-чӗре пуянлӑхӗпе сапӑрлӑхне кӑтартать. Чи малтан вӗсем питӗ нумай вӑл костюм ҫинчен вуларӗҫ, музее кайса Иванов Арковӑн лекцисене итлерӗҫ, музейран ӳнер музейӗнчи костюмсемпе паллашрӗҫ. Ҫавӑн хыҫҫӑн кашни хӗрача хӑйне валли костюм суйласа илнӗ. Хӗрсем ҫав тӗнче шайне кайса курса хӑйсен ӑслӑлӑхне тӗрӗслерӗҫ. Вӑл та питӗ кирлӗ самант вӗренӳре. Иккӗмӗшӗ, вӗсем хӑйсене дизайнерсем пек, модельерсем пек туйса илчӗҫ. Виҫҫӗмӗшӗ, кашни ҫӗнтерӳ училищӗна ӗнтӗ вӑл яланах кирлӗ япала. Малалла кайма пулӑшать. «Ылтӑн йӗр» пултарулӑх конкурсӗ кӑҫалхипе Мускавра 9-мӗш хут иртнӗ. Унта Раҫҫей, Китай, Судан, Армени, Узбекистан, Шри-Ланка ҫӗршывӗнчи ҫамрӑк дизайнерсем хутшӑннӑ. Чӑваш пикисем те, паллах, ҫӗнтерессе шаннӑ, анчах та иккӗленӳ туйӑмӗ пулнах теҫҫӗ вӗсем. Когда мы ехали на этот конкурс, Тӗрӗссипе каласан, конкурса кайнӑ чухне эпир нимӗн те кӗтмен. Мӗншӗн тесен пирӗн вӗрентекенсем яланах ӑсталӑх чикки ҫук теҫҫӗ. Мускавра вара ҫӗршыври малта пыракан аслӑ вӗренӳ учрежденийӗсенче ӑс пухакансене курсан вӗсенчен кая пулас килмерӗ. Хамӑртан килнине пӗтӗмпех турӑмӑр. Паллах, пысӑк ҫитӗнӳ ӑнсӑртран пӗр кунта пулакан япала мар. Ҫакӑн патне студентсем чылай вӑхӑт утнӑ. Кунсерен хӑйсен ӑсталӑхне туптанӑ. Халӗ ҫамрӑк модельерсем ҫӗнӗ коллекципе ӗҫлеҫҫӗ. Хамӑр ҫинчен тӗнчене пӗлтермеллех теҫҫӗ вӗсем. Ананаспа хутӑш какай, кавӑнтан хатӗрленӗ котлет, банан пӳремечӗ, улма-ҫырла нимӗрӗ тата ытти тутлӑ та техӗмлӗ апат-ҫимӗҫ шкул ачисен сӗтелӗ ҫинче вырӑн тупӗ часах. Шупашкарти иккӗмӗш гимназири апат пӗҫерекенсем ачасене усӑллӑ кӑна мар, пӑхма та илемлӗ ӗҫме-ҫимепе сӑйлӗҫ. Ҫапла ҫирӗплетет Мальвина Петрова корреспондент. Яка пырсене апата илентерме ҫӑмӑл мар. Пӗри кавӑн кӑмӑлламасть, тепри тӑпӑрчӑ курсанах тутине тӑсать. Виҫҫӗмӗшӗ вӗри апатран пачах писнӗ. Шкулти апатшӑн тӳленӗ укҫа та, ӑна хатӗрлекенсен вӑхӑчӗ те харама ан кайччӑр тесен, апата ача куҫӗпе пӑхса, диетологсемпе технологсен ӑсӗпе виҫсе ҫӗнӗ рацион шухӑшласа кӑларма тивнӗ. Тӑрӑшни куҫ кӗретех. Паян пирӗн шкула вӗренекенсен хӑйсен амӑшӗсемпе, ашшӗсемпе килеҫҫӗ. Кунта вӗсем ҫӗнӗ апатсене ҫиеҫҫӗ, тӗрӗслеҫҫӗ. Мана кавӑн кукӑлӗ питӗ килӗшрӗ. Вӗренекенсене тӗрӗслев витӗр тухнӑ ӗҫме-ҫимепе сӑйлама ҫывӑх вӑхӑтрах пуҫлӗҫ. Кунта тӗрлӗ тӗслӗ аш-какайран ӑшаланӑ котлетсем, чӑкӑтпа хутӑштарнӑ пулӑ, кӑпӑшка чустаран янтӑланӑ вӗт кукӑльпе пӳремеч, улма-ҫырла сӗткенӗнче хытарса тунӑ пылак апатсем. Тутлӑ тени ача ашшӗ-амӑшӗн кӗсйине ҫӳхетмелле мар. Ятарлӑ куравра ҫакна ҫирӗплетсех каларӗҫ. Тӗп хулари Шупашкар хоккей ушкӑнӗ кӑҫалхи сезона вӗҫлеме васкамасть-ха. Ҫак кунсенче Шупашкар арена пӑр керменӗнче Шупашкар тата Барс кӳршӗллӗ пурӑнакан чӑвашсемпе тутарсен хоккей ушкӑнӗсем вӑй виҫрӗҫ. Виҫӗ тапхӑр пынӑ кӗрешӳ ҫивӗч пулнӑ тени пачах та ӳстерни мар. Пӗлтӗр кӑна кун ҫути курнӑ Шупашкарсем пуҫламӑшӗнчех пӗрремӗш шайбӑна куҫран вӗҫертрӗҫ пулсан, иккӗмӗш тапхӑрта шута танлаштарма мехел ҫитерчех. Хирӗҫле тӑракансен хапхине тата тепӗр шайба кӗртсе ӳкерсен ҫӗнтерӳ алрах темелле чух Шупашкарсен хапхине тӳрех икӗ шайба вӗҫсе кӗчӗ. Юлашки тапхӑрта улттӑмӗш хоккеиста явӑҫтарни те усӑ памарӗ. Шел пулин те, иккӗ-виҫҫӗ шутпа ҫырлахма тиврӗ. Юлташла ирттернӗ тӗп хуласен тытӑҫӑвне наци телевиденийӗ тӳрремӗнех пин-пин куракан патне ҫитерчӗ. Хоккей матчне тепӗр хутчен пирӗн эфирта ҫу уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче 15 сехет те 30 минутра курма пултаратӑр. Патак туртассинче кам вӑйлӑрах? Шупашкар районӗнчи Атайкасси вӑтам шкулӗнче мас-рестлинг енӗпе ӑмӑрту иртрӗ. Ӑна Николай Поручиков милици майорне халалланӑ. Ултӑ ҫул каялла вӑл Ҫурҫӗр Кавказ тӑрӑхӗнче синкерте вилнӗ. Раҫҫей офицерӗ Николай Поручиков Атайкасси вӑтам шкулне 1992 ҫулта пӗтернӗ. Ҫара кайса килнӗ хыҫҫӑн Чулхула юридици институчӗн Шупашкарти филиалне пӗтернӗ, оперативник пулса тӑрӑшнӑ. 2011 ҫулта пуш уйӑхӗнче ӗҫ тивӗҫӗпе Дагестан Республикине кайнӑ, кӗрешӳре пуҫне хунӑ. Николай яланах спортпа туслӑ пулнӑ. Коля ман Кӳкеҫре пӗрле ӗҫленӗ вӑхӑтра час-часах спорт комплексне ҫӳретчӗ. Вӑл пирӗн патра уполномоченный пулса ӗҫлесе мӗнле май пур, вӑхӑт пур спорт комплексӗнче вот кире пуканӗсемпе, штангӑпа, армрестлинг ӑмӑртӑвӗсемпе унпа хатӗрленетпӗрччӗ. Николай Поручикова халалланӑ ӑмӑрту Чӑваш Енре тӑваттӑмӗш хут иртет. Хальхинче мас-рестлинг суйласа илнӗ. Патак туртасси ӗлӗкрен анлӑ сарӑлнӑ вӑйӑ пулнӑ. Чӑваш акатуйӗсенче те ҫак ӑмӑртӑва час-часах курма пулать. Пирӗнпе тӑванла якутсем те ӑна хӑйсен наци спорчӗ тесе йышӑнаҫҫӗ. Йӗрки йывӑр мар. Хирӗҫле ларакан ҫынран патак туртса илмелле, анчах кӗлеткепе урасене ҫирӗп тытмалла. Ҫӳлтикасси вӑтам шкулӗнче ӑс пухакан Татьяна Ефимова ансат мар кӗрешӳре ҫӗнтерме вӑй-хал ҫитерчӗ. Ман ҫулхи хӗрачасем питӗ вӑйлӑ пулчӗҫ. Ҫавах та эп ҫӗнтерме тӑрӑшрӑм. Ман атте каланпа куҫран пӑхса кулса ҫӗнтермелле вӗсене, вара ҫӗнтерме пулать. Пӗтӗмпе ӑмӑртура вунӑ шкулта вӗренекен 80 ача вӑй виҫрӗ. Ҫӗнтерӳ пухмачӗпе Атайкасси вӑтам шкулӗн ушкӑнне ҫитекенни пулмарӗ. Анчах та ҫак кӗрешӳре чи пӗлтерӗшли мала тухни мар, ҫӗршыв паттӑрӗсене хисеплесе малалла талпӑнма кӑмӑл ҫурални, теҫҫӗ ҫамрӑксем. Хальхи пурнӑҫра ҫӑмӑллӑхсем нумайрах пулсассӑн та ҫавах ял таврашӗнче, кил таврашӗнче пирӗн вӑйпа ӗҫлемелле нумай. Ҫавӑ та ҫамрӑк ӗлӗкхи пекех пирӗн атте-аннесем мӗне вӑйлӑ ӗҫленӗ, ҫавӑн пек ҫирӗп хул-ҫурӑмлӑ пулнӑ, хальхи ачасем те ялта пиҫӗхсе ҫитӗнеҫҫӗ пек туйӑнать. Ҫавӑ та питӗ пысӑк витӗм кӳрет. Ҫакӑнпа хамӑр кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Пурнӑҫра ырӑ та телейлӗ кунсем ытларах пулччӑр. Тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.